Amigos de Pescabro, saludos. Este video es rapidito, nada más para informarles que ya salió el oficio o un oficio actualizado a febrero del 2025 para que no nos detenga ninguna autoridad. No necesitamos transportación y no necesitamos un permiso especial para utilizar PCP, rifles de aire, nitropistones, quiebres de cañón. No lo necesitamos en México. Entonces aquí abajo les voy a dejar un link donde pueden descargar el oficio. Si pueden, imprímanlo, tráiganlo ahí, enmíquenlo, tráiganlo con ustedes. Entonces ya para las autoridades se lo muestran. Lo sacaron en la Sedena de Tamaulipas, pero tiene validez a nivel nacional. Nada más quería comentarles rapidito porque mucha gente está preguntando de ese oficio. Entonces aquí se lo dejo en el link, los va a mandar a un drive, ahí lo pueden descargar. ¿Sale? Saludos.